Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы лассы-лассы имҩаԥыргалоит анаукаҭҵааратә конференциақәа. Уаҟа дара ззааҭгылоу атемақәа еиуеиԥшым, зегьы хәҭа-хәҭала еихшаны аусура еиҿыркаауеит. Убас сынтәа аконференциа изкын аҭоурыхҭҵаарадыррақәа ркандидат, аетнограф, аҵарауаҩ, аҭоурыхҭҵааҩ Царбеи Николаи-иԥа Бжьаниа. Иара ҳаԥсуа етнографиа аҿиара аҭоурых аҭҵаараҿы илагала дуун. Аԥсуа ҵарауаҩ, нага, етнограф, аҭоурыхҭҵаарадыррақәа ркандидат, ахықәкқәа кьаҿла имҩасыз 10 шықәса роуп аҭҵаарадырра ус ыҟан аус ахьиуаз, аха инапы злакыз, еиҿикааз акырӡа ирацәоуп. Иахьа уашьҭалар уи дызҿыз, иҭиҵаауаз иузынҵаӡом, иузеиҿкааӡом. Избанзар, арахә ааӡаратәы ҳәа анаҳҳәо, ус ҳгәы иаанагоит шьоукы-шьоукы арахә аниҵеит, еиҵа иааӡеит, уи амацара акәӡам. Абызшәа, афольклор, аетнографиа, аҭоурых рызынтәык зегьы ааԥшуа, аҵыхәтәи ашықәс иалагӡаны ҳаԥсуа институт аҟны ирыхьчеит фҩык, хҩык адоктортә диссертациа, хҩык акандидат диссертациақәа. Алшара ыҟоуп аԥсышәала, алшара ыҟоуп урысшәала, алшара ыҟоуп Аԥсны анҭыҵ умцакәа араҟа иухьчартә еиԥш. Насгьы убарҭ ахьчарақәа ҳәа иаҳҳәо ус имарианы акәӡамкәа, асовет ҳәынҭқарра аныҟаз, иахьа Урыстәыла ишымҩаԥысуа еиԥш, маҷк еиқәымшәозаргьы, аха ҵауларала, аҭбаара аман, аҵаулара аман иахьцәыргозаалак, ари диссертациа бзиаҵәҟьоуп ҳәа уҳәартә еиԥш, убыс еиԥш аҩаӡарақәа ирықәшәон. Аконференциа аҩбатәи амш азкын археологиеи жәытәтәиу, ибжьаратәиу аҭоурых. Ажәахәқәа рыла иқәгылон аҵарауаа, дара ззааҭгылоз атемақәа еиуеиԥшымызт. Аҭоурыхҭҵаарадыррақәа ркандидат Аркади Џьапуа иажәахә азкын археологиатә ҭҵаарақәа антикатә Гиенос ақалақь аҿы 2022–24 шықәсқәа рзы имҩаԥыргоз аԥшаарақәа ртәы. Аркади Џьапуа еизаз ирзеиҭеиҳәеит археологиатә ԥшаарақәа анымҩаԥыргоз аамҭазы иуникалтәу аԥшаахқәагьы шырԥылаз атәы. Сергеи Мирон-иԥа Шамба иоуп аԥхьа уаҵәҟьа иҟоу ауахәама ҭбаа, ауахәама ду иаазыртыз, иҭызҵааз, иахьа нас усҟан зегьы изхьымӡақәазы, иахьа иацҵаны ҳаҿуп, ҳара ҳашьҭахьгьы даҽа шьоук днеиуазар акәхап, избан уи ауп, антикатәи ажәытә қалақь, хымԥада, даараӡа иҿыцу унаҭоит ҳҭоурых азыҳәаны. Антикатәи аамҭа иазку уа имаҷымкәан иԥшаан, имаҷымкәан икьыԥхьуп, агьуп, аха цәгьа ихьанҭоуп, алада иҵауланы ужны, абни 5 метрк аҟынӡа улеины, егьа ааҳагымкәа аҟынӡа ҳнеит, цәгьала ажра хьанҭоуп. Анаукатә усуҩ еиҳабы Гарик Сангәлиа иажәахә азкын Царбеи Бжьаниа иусумҭақәа рҿы Аԥсны акультуратә ҭынха аҭоурыхтә археологиатә ҭҵаарақәа рҿы ишааирԥшуаз. Иара иҳәеит аҵарауаҩ иҭиҵаауаз шырацәаз, ухы иаурхәаша аматериалқәа маҷымкәа ишыҟоу. Уа аӡбахә ҳәоуп Тамшьтәи еицырдыруа Колхидеи акультура иатәу анхарҭа иара ишиԥшааз раԥхьаӡа, нас Тамшьтәи ашыцәа аканал убри жәытә убра иҟаз иазкны аҭҵаарақәа имҩаԥысыз раԥхьа, нас Инал-иԥа иҭиҵаан ашәҟәы ианиҵеит. Еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҟны Џьгьарда, Аҭара, нас адольменқәа ирызкны абри ахьшьцәа рымҩа ҭиҵаауан, убри иҟаиҵаз ахсаала рхы иадырхәан, иахьагьы ахархәара амоуп убри. Ауаа рцашьа, раашьа абри амҩақәа, дара убарҭ ахсаала акарта иахьану еиқәшәоит, убри аҟынтә убри лыҵшәа дууп. Нас убри адагьы еиуеиԥшым ус хаҭа-хаҭала аԥшаахқәа, иаҳҳәап, Џьгьарда Ҭомышь ҳәа иахьашьҭоу убра ҳаԥшьа дуӡӡа ибахьеит, уи амузеи аҟны иҟоуп. Нас Ҵабалтәи акультура иазкны аԥшаахқәа дрықәшәеит, убри ақыҭа аҟны дахьааз, аекспедициа ахьимаз, ҵарауаҩымзи, ҭоурыхҭҵааҩымзи, инапы ианырҵон. Жәаҳәарада, нас изыркәаԥны ара иааигон, амузеи еиҭон, дахцәажәон, иҩымҭақәа раан иануп. Ибзоураны иҵегьы еиҿкаау аусқәа рацәоуп. Иаҳҳәап, ажәытә аԥсуа баа, аԥсуаа рбаа ду, амҩа шамаз ахаҳәала ишьаԥаны ишыҟаз, убри иара ибеит, ишәҟәгьы иануп. Сынтәа Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт 100 шықәса ахыҵуеит. Уи аиубилеи аҳәаақәа ирҭагӡаны араҟа еиҿыркаараны иҟоуп еиуеиԥшым аиԥыларақәа. Аԥсуа ҭҵаара институт аҟны сынтәа инеиҵыху жәларбжьаратәи аҭҵаарадырра конференциа мҩаԥаҳгоит, Кавказ ҭҵааҩцәа захьӡу афорум аҭоурыхҭҵааҩцәа. Уи амҽхак ҭбаахоит, убри аҩныҵҟа имҩаԥгахоит Владислав Арӡынба диижьҭеи 80 шықәса аҵра иазку, Аџьынџьтәылатә еибашьра 80 шықәса ахыҵуеит аиааира агара, ҳара ҳинститут 100 шықәса ахыҵра. Иаауа асасцәа рацәаҩхоит, 100-ҩык инарыцны, ихатәроу адунеи аҟны ирдыруа аҵарауаа дуқәа алахәхоит, ус анакәха, аинститут ахьӡ хара ицахьеит, иалахәхар, ирбар, ирҳар рҭахуп. Аконференциа мҩаԥысуеит ԥшьымш, уи аҳәаақәа ирҭагӡаны ажәахәқәа ҟазҵараны иҟоу аҵарауаа рхыԥхьаӡара маҷым. Фатима Гергиаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.